yo kwanira ni nyama ipo by the way hata ngechiri sana nanyora tantiane kabwate simiane bakugutumira abo transfer gorose simiane gutumira igitu nkiange sana ima itigo sana kwa matereti yakorero but abo kwa matereti yakorero bwate jinze chonje nabante betina kinche muga kontebi mutomere kende nkiange sana ngana chiaro peruane nerese biba nkiange sana ndimoko bunabo nje kingo manganga ndoko bunanere mangana masini ini okobera mangana ko wawo chiya agerenje nae to osana bono njo ometonye ndiri nenge kobogoria mangana yo motu no maete inje zinza chinde tinde baseka nanga ewe ko umiete gose mete tato mino no monto teskaina naera sana lakini kono kwa na kiura imuke mangana atari yeke maena so serious akeke na gotena na ki na mange na begira ngotebu na mange na igure lakini obwanja ni gori na bwate gocha so ngabeka matane chibamba kwa hivyo kyagera nchekero na gwanjete na ebeka na nchete na nkoro yawe tari mangana abana kwa hivyo wakanchibe ko manyene ningo trust yane nkwete njonzi na kibono nane okora mangana tena nche unless nche nkomere face to face maybe abuna bora tena kigwanyorre evidence nando mumuru yakogotebyo chiteka no metu mumuru yakobera se manager ko rwansema edwin uri okona chama uri nero chiteka nande gentongera stekuita so era gatekinga acha ngeno musani ane imagine nyara akokwana erimbe kakosana na anyway aya abantu na aya abantu anto mari utakabarira morama babere muri aya abantu na aya abantu lakini as long as twerende otware nkore ndabugo cha sende ntware nkore ndabugo cha sore twegenane parari obwanja ni oboboito tobuire ekiwango kende andone wote tubwanje no bito bogendere bia tigana mangana antiana tigango peina antiana ari lakini tanga mekimai because na kia antingima nchina bengo mwana na kia achi kote mangana ngabina yenya gata kurikama bando tali twins to kuigo buja keroro cho mwana nyarebe are buja bona kekyo ni antiane ya my own blood lakini tanga kurikama what about Montoris Kai village anyway nje na bwate mangu are kogote binga omoyo ne no gwanchete ende ningane tukobera naye koruna twamanyanete kogendere ende ngana yende nditonenge na koretera agaiga tagire yende nara gotebiri ningwanchete na nante tamangana abe ngakiende yon skuru bon ntomete ngwenda kalimoto obuganja nenje ningwanchete korume yane bone to botiera bitu bibere ayo nganjete nche mubisa bweka ngakine naro kore utete ngwanche ne company igwa oria ate te kongancha anje ni mwana biri byatigetu ebinge chintakana engineer bonge enkwete ya bono karu chapter yo kongora konga tigana ara kore sina nkoenda chapter 1 chapter 2 narenkereria senjo tingo nyako gotiga inche gochinche baberembo tari bobe ene soro munenge 700 igongyo mine onge bring with omentoro bokungu osengyo mine bona mbeke buya bodo obaje tiga gote koranyorana bodo nte tonyorana bodo turu cha no rebesa bodo mete nkwachoka nyore ubarua bwa unyigwete na inje mbia chabe kanso nyumba uwete boy so desi darenge okoreke baru na bado abakungu aina arama saba ya inte ro kore point yane bono naro raiga warala ese genjuju ni ngwanjite na no nganjite ngwanjite pass babere mbali bakonkorenda okwanza nawo konyoma
Nkonyoma na mukago gosenkyumire tron. Ori akobera guchiabu ari ndi imwana biri. Bono ayo onyome. Nkonyome. Nkoire mwisati. Aya ndoko menya ari sore. No kwanyikeiri abo. Nje kunyoma masacha ekinke kinagani. Ese ya lero omotoriro tubibiti. Nyoma masacha. Bona tata ngomekera lengege bulinging gaiga kya koro kungabesa. Imbugorie bese ingana koragereria. Onye ko kongore yanga kwatangas. No matamanga nawo ngaina nyegwere to tangas tenga ngongorete yang. Yani ugo tangas tur korara. Incho ta kenga ngene komenya semenya. Abango okorang ndiko kwale ko bango to korando rabo bugati asenge ncho nga bugakendre buangira okole gazi. Ngonyo bango na buo bugate. Nyetu bugati spare. Ndoche nga bintu byawo kwe. Okonge option ngentangani. Nganja tobe namba iga ibere. Bono wose. Bono option 2 nkonyome. Nkoiro misati bono ngotereko. Nayo musati. Bichare ritigo tete ongiro misati. Bono ra misati no menyeto. Ena gote vito menye naye boba bakungu babere yani tigambe straight to the point. Oma toja kwabere kongo kwabere bono ndo chango sole nyumba. Jurenta mi house. David tigarete ko baigo. Bono. Tiango tenga babere bara muntu ko. Ize tami ona. Ese que yo babere mote que tikoba. Otro chiste con namba tuto nyanje. Na bon comenta mo betiri. Namba ire ngwanje. Osengire sigisi. Tinda ikasa 700 ya so. Kara ikasa 700. Bon. Omanga kwantia machi. Inje ninjo bweka nkoba. Tindi kobekera ni kuno muntu nde bwens. Njebeka ningi saini. Nke muntu yonda rakole nje tarakora. Pana pima kiri. Tarakore na abana bali bane go. Abana yentoki. Abana bana sengina. Na inje bunande iga. Kwaro omwana oria akare base. Akara sitato mwaba. Kitiakero muntu asoko genda yanda no musigo ogo. Igo bono nje yone abe transported. Nje bono nje bumeyi. Nyanchira. Njira nyumete bwana na arosiri. Uruchuka ke montato beke gaiga koru saa 3. Mbaka chinse chino nyaiga kitoruset. Basa muntu iningo. Who is this person? Okay, nyanchira tikango te. Umuro ya kuruku. Nyakundi. Nyakundi nere tuenge nere kare sana. Lakini agachakenda America. Bwana gerenda America. Nchirende ngatatika ngore kitiga move on. Juo chira le miaka 5. Lakini bwana ro chenge ka kwa. Ngika kombekera gai. Kwanza ngi kama wote bani paka mwagate bani momera nega. Okay, anga kirete simigoro. Ntumira netega iga. Agantenga mambino naleli baga. Ochimboka kamel baga. Ale stumira netagambere tigore gantu macho katagambere iga. Bano gakine ronte tinga ati tumira nene erega iga. Tumako gambe genteki. Mite bano nchire nali kunyara ko mupinga. Nchire ngata mipi era rore ne environment tingia ara nyara ko ntigenti kyali konte. Nyabeta ngino tibyo konte gore asage. Sage ngo tuno monto mya esiri kwa nkomo. Sikwa konte bigore ya no monto moronge. Onyo kungena nyanya ndimo. Okay, sage nyara tanya ko ngana. Na meto wikire ga ocho chika monto manga. Tinga gire kuru sana maito. Nyabeta no mwege no. Nyabeta tomo boyae. Nyabeta doyae. Nyabeta nando doyae. Nyabeta do wachani. Nyabeta bako boyoe. Nyabeta aye nyabeta. Nyabeta Nyabeta
nyabeta umwana moitonga nyabeta amasitana mangana nyabeta